Kɛɛl rɛw diɔ̱k ŋuan, kɛɛl rɛw diɔ̱k ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔɔdun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn lia̱a̱ŋdiɛn bi yɛn kä nhɔk. Ɛn walɛ ɛ rɛw lätni cäŋ kä 22 kɛ pay la cual kɛ pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2025. Topic bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ walɛ ciɛ my program. My program mi la cual kɛ jiɛc lat, diɔ̱ɔ̱k lätni, dhieec lätni, cäŋ kuɔth. Inɔ, ɛn walɛ ciɛ my program. But cä ben nhial ɛn walɛ kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ɛ the breaking news kɛ ti ci rɔɔdiɛn la̱a̱t pan dhɔr mɛ la cual kɛ Jubɛ. Ɛ ci Republic decree cɛ bä raar pan. Mi loni ɣöö ɛ breaking news kä ɣä ɛn täämɛn kä ɣöö ɛn breaking news ɛ ci tuɔɔk pan. Jiäkä ɣä ɛ cä thuɔɔk live. Kɛ thaak ɛ la weŋä live. But ɛn walɛ cä go̱r ɣöö bä tëë cä liŋ pan kä Jubɛ kä dɔ̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋkun diaal kä liŋ. Kɛnɛ ɣöö bä my brother ni Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth, the former Minister of Petroleum. Ɛn ɣöö ca jɛ kuany ala Minister of Public Service. Ezekiel Lol Gatkuoth ma congratulation. Congratulation, my brother. Ma wut mi la cual kɛ J F Kennedy cɛ riet cɛ lar inɛ. Cɛ wee, thou shall not seek what your country can do for you, but what you can do for your country. Mɛ nuɔ̱ŋ ɛ riet ɛmɛ nhial kɛ jɛ mɛ ɛ riet mi ci lar one day, one time, I remember. Ɛn ɣöö ji̱n cu wä lɛt kɛ ɣöö ca ji̱ kulɛ moc kɛ puɔth ti ci nɛ kumɛ. I remember that word, mɛn mɛ ce̱tkɛ tämɛ Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth, the current Minister of Public Service. Ciɛ lar kɛ thokdu ɛn ɣöö ji̱n cu liɛp ni ɣöö ba ji̱ moc kɛ la̱t ɛ kumɛ. Kiɛ bi kumɛ ji̱ kɔn moc kɛ la̱t i̱ bi kulɛ wä lɛt. Why not? Ci lɛt baaŋ inɔnɔ ɛ nyuuth jɛ ɛn system in dan ɛn deri duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi kua̱riet kiɛ kä kuɔt wut kɛ mi la cual kɛ J F Kennedy. Kua̱c jɛ lɛ wä no̱o̱ŋ nhial kɛ jɛ Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. Cɛ ŋɔ̱ wä rɛ ma̱a̱ny ɛ riet wut kɛ mi la cual kɛ former president kä United States, late J F Kennedy. Cɛ ŋɔ̱ rɛ ma̱a̱ny kɛ rietdu. Ɛn ɣöö ci J F K ɛ lar ɣöö nɛnɛ, thou shall not seek for what your country can do for you, but what you can do for your country. Kɔn i̱ läni wecdu kä bi wec ji̱ kulɛ wä car. That what you did, Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. Since your removal kä Minister of Petroleum 7 years ago, kiɛ 8 years ago, you are active 24/7. No change, nothing. Guɛc kɛ ji̱ ɛ rɛy dhɛl Jinub Sudan. Thi̱n ca ji̱ woc kenɛ mi te nyuurä. Ɛ ci wä kä Upper Nile, ɛ ci wä kä Bahr el Ghazal, ɛ ci wä kä Rumbek, ɛ ci wä kä Bentiu. Inɔ gua̱th diaal nɛn kɛ ji̱ supporting those tin ca appointed a president kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. You supporting them, naŋ kɛ cieŋ, naŋ kɛ kä maktabdiɛn, nyuuth jɛ ɣöö the SPLM, SPLA is our founder father party. Ma thank you very much, Ezekiel Lol Gatkuoth. Ci tɛth ni lɔcdä ɛn walɛ kä ɣöö nɛnɛ i̱ ca ji̱ ka̱m gua̱a̱th ɛmɔ. Tɛth ni lɔcdä kɛ min ci la̱t before ka̱n ji̱ ni appointed. Ɛ rɛy dhɛl Jinub Sudan, Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. A tɛ luac mi di̱i̱t bä kä ɣöö liɛŋä jɛ ji̱n yɛn ɛ Nyanaath Yɔ̱ŋ ca yɛ kuany kä Great State of Upper Nile. Kä county mɛn bä yɛn thi̱n county mi la cual kɛ Lɔŋɔcuk. But ɛn bä concentrate ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ ji̱n Ezekiel Lol Gatkuoth. Ɛn ɣöö ma̱a̱k ɛ jɛn tek, ɛ jɛn ɛ go̱o̱r tekɛ nɛmɛ. Ta̱a̱ ci lät ŋuani mɔ ɛ jɛn wec ɛn go̱o̱r tekɛ. Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. Ɛ jɛn wec ɛn go̱o̱r tekɛ kä ɣöö ji̱ raan bi party du bi jɛ yi̱k support kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ti kɛ position kiɛ thil i̱ position. Just continue support your party. I love that. Ezekiel Lol Gatkuoth. Ambassador Lol Nyakiɛr Piny Liaw. Ŋäci jɛ agɔaa ɣöö mi cä wee nhɔakä duɔl ɛ ɣän a läth lät ni mëë kɛ kɔn dhɔɔl ɛ tiɛtni. Dhɔran kä cɔl yɛ. Ŋäci jɛ agɔaa. Ŋäci jɛ ni kɛ exercise lɛ kɔn ŋuan ni a lät kɛ yɛ. Ɛn jɛn ɔ dee wec kä Lol Dɛŋ mɛmɛ banɛ wä dee cieŋ ɔ. Kä cɔl liɛth ŋi̱i̱c ɛ gɔaa. Kä ŋa̱c ji̱ gɔaa. Ɛ ji̱n mɛn ɔ party pɛ la duɔl lɛ di kɛ lɔcdu kɛ yow mi ci wä nhɔk yɛ. La̱rä ni ji̱ tɛ lɔaac. Patient ɛmɛ mɛ ci lɛl kɛ 8 to 9 years. Kä ɣöö working hard nhɔk jɛ puc ɛ kumɛ Junub ɛ yio̱wä rɛy dhɛl Junub Sudan, you supporting him kä different kind of location. But now your turn is come. Kä mɛ cɛ ben ɛ your turn du tämɛ pa̱ny ɛ cɛ cop ɛ tämɛn. A la̱rä ji̱ thuɔ̱k ken yɛn buɔl ɛn tämɛ ɛ ca ji̱ nööŋ rɛy ɛn tämɛ kä system ɛ rɛy dhɛl Junub Sudan. Ma bi mi dhok dhok mi leny ni ɛmɛ ci jek kɛ nhiam ɛn tämɛ pa̱ny bi ɛ ku nyɔk ɛ jek kɛ ɣöö ci tekɛ experience. Ci tekɛ experience mi pɛny ni liɛl kä jɛn kumɛ Junub Sudan mɔ. Thilɛ position mi ca ka̱m ji̱, including the president, including the president post. Deri yɛ tɛk, deri yɛ naŋ. Kɛ ɣöö you experience every damn thing. Kä kumɛ Junub Sudan ci learn through it, ci learn rɛydɛ. So you are the experienced person. Agani, thank you very much. Congratulations, Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. Congratulations, my brother, the Minister of Public Service, the former Minister of Petroleum. Kä former ambassador, the first ambassador kä United States of America, Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. Thank you very much, my brother. Congratulations. Lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn mi ben ɣä live, cän dee bɛ live. Ni ɛ pan mëë cä liŋ ɛ ɣöö ci ɣän ɛ wä live kä rɛw kɛ cäŋ kɛl, no. Ɛ policy duŋ radio wä, wä live kä kɛɛl. Ŋuɛ̈ni ɣöö dee ben ɣän walɛ. Kɛ dee ɣɔp dee nɛmɛ dee breaking news ɛmɛ dee jɛ ben la naath ci ma ba jɛ bä la naath ɛ. Agani, thank you very much for your patience, Ezekiel Lol Gatkuoth. Kä bä rɛy dhɛl Junub Sudan bä jɛ lar tɛ lɔaac, thank you very much for seeing Lol Gatkuoth as a potential candidate to any position. Thank you very much, Salva Kiir Mayardit, the Rais el Junub Sudan. Kä ɣöö ci ambassador, the former ambassador to United States of America, ɛ tuuk kɛ kueny during the referendum. Kä cu riɛw wä lath kä Minister of Petroleum mëë cɛ yiɛn kä ambassador. Kä cu riɛw wä woc thi̱n bä a tämɛn ciɛ nyɔk kɛ go̱r ɣöö bi Ezekiel Lol Gatkuoth, the former Minister of Petroleum, the former ambassador in United States of America, ciɛ lar, let me put Ezekiel Lol Gatkuoth kä public service. Oh yeah. He's a public service guy. Very much experience in peny ni liɛl kä United States of America. Kɛnɛ mɛ cɛ la wä nyɔk a jiök ɔ dee wec thɔk mi a jɛn gua̱a̱th a pany. A jɛn gua̱a̱th a pany public service. A jɛn lat Lol Gatkuoth. Ku a jɛn public service lat ɛmɔ kɛ jɛn volunteer job a kuɛ ne diaal support kä position ni kiɛ ti ta̱a̱ kä appoint thi̱n ti. Naŋ a dollar, naŋ a jakä Makal, naŋ a commissioner, naŋ a kä Maiwut, naŋ a kä dhɔr bä la cual kɛ Lɔŋɔcuk, naŋ a kä Nathɛr, kä naŋ a kä Wulaŋ. Kuël a guic bɛ. Kä bɛ lɛ yiɛn bä bɛ lɛ wä kä Bentiu, naŋ a gat diaal, bɛ lɛ wä kä Pangak inɔ. Naŋ a kä gat diaal den ci appoint the Rais el Junub Sudan. Ci lɔcdä tɛɛth, President Salva Kiir Mayardit, for appointing Honorable Ezekiel Lol Gatkuoth Nuneth Lol Nyakier Pinyliaw as the Minister of Public Service. Thank you very much, Rais el Junub Sudan. I know you are looking for solution, and I know you are looking for good people. Well, Lol is the potential one. Lol is the potential one to public service, to any position in the ministerial leadership that you appointed. Lol is fit there, and you know very well he's fit there. Well, bä wi̱cdä nyɔk ɔ luci, Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. One more time, congratulations. Congratulations, Ambassador. Though ben nyɔk ɔ mi luɔcɛ jɛ, thou shall not seek what your country can do for you, but what you can do for your country. Lɛn ni wecdu kä cu kɔn go̱o̱r ɣöö bi wec ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam mi bia kulɛ cam. Kɔn lɛn ni wec ji̱ kä bi wec ji̱ kulɛ wä car. According to J.F. Kennedy wisdom. Bok dɛ ja duel kɛ ɣä somewhere. Bok dɛ nɔmɔ la na kuɛ 24/7. The J.F. Kennedy wisdom. A jɛn bä riet ɛmɛ raar thi̱n ɔ mi ca bi pa̱r wec ɛ raar thɛr a pɛlɛ ruec. If thou shall not seek, kä wä ba ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱c kɔn ilɛn ni wec kä bi wec kulɛ wä moc. Well, again, here it is, Ezekiel Lol Gatkuoth, The reis al Junub Sudan gui̱cɛ ji̱. Rɛwdɛ bä nyan nath yɔ̱ŋ bä jɛ nyɔk kɛ kɔŋɔ tɔ lɛt. Thɛɛrɛ nyan nath yɔ̱ŋ the honorable. Kä wee ca ji̱ appoint reis al Junub Sudan as the minister of culture. Kɛn yɛ gui̱ci. So ɛ nyan nath yɔ̱ŋ bä ca te piny baŋ kɛ almost 12 to 15 years. Ni mëë cakɔ jiɛɛn kä kumɛ thil wut kɛ mi la cual kɛ Riek Machar te nyan nath thil dhɔt a baŋ nɔ. But it's still working. Kä wee kuɛ kumɛ Junub Sudan kuɛ mi la cual kɛ party duŋ SPLM kuɛ jɛ support. Thil dhɔt a piny baŋ. Rik diaal te ci tuɔɔk ciem dhɔriɛn. Ci däman yiëëdɛ jiɛɛn, ci man yiëëdɛ jiɛɛn. Ŋun nyan nath fighting kä ɣöö let the SPLM party go forward for the future of Junub Sudan, in which she does. Now what happened right now? Ca nyan nath yɔ̱ŋ ca jɛ kuany ala minister. A wa patient na muc mi di̱i̱t rɛy tɛkä. Mɛ la cɔal kɛ liɛp bi dämɛ. Mɛ la cɔal kɛ päl lɔaac pinyɛ. Mɛ la cɔal kɛ dhiɛlɛ. Mɛ la cɔal kɛ ruɔ̱l lɔaacɛ. Ɛ one significant one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ni ɛ Kuoth ɛn cak raan, Kuoth ɛn cak ji̱ ji̱n nyan nath, Kuoth ɛn cak ji̱ ji̱n ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth, Kuoth ɛn cak any human being. Ɛ jɛn ni mi lätdi kɛ pɛth dak gɔɔydɛ. Puɔ̱ny yieen dee däŋ ɣɔaa. Kɛ ɣöö mëë cakɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ yiëë kɛ päl piny. Mɛn kur riet ɛmɛ lɛ bä raar kɛ jɛ mëë cakɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n according to the Bible i̱ Yecu ti ca gɔ̱r ɛ gar diaal kɔn ti la ti ca ŋɔak diaal gɔ̱a̱r caar. A ɣöö cak ruac puɔ̱ny. Kä ruac tiɛɛk wanɔ ka̱n ɣɔw ni cak. Duŋ thil i̱ yɛn thilɛ ti dee cak kä tëë ca cak. Mëë cakɛ jɛ ɣɔw ɣän yieen dee däŋ ɣɔaa ɛ ɣän yɛ lɔcdɛ päl piny kä yɛn Christian yɛn pastor cɛ lɔcdɛ päl piny. Kɛ ɣöö cɛ nyuur nɛ cɛ wee a buay ti wanɔ. Bär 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 cu buay ben wee lak cɛ wee cɛ kuay cɛ ku thok. Let me see one more time. Dääk ni pi̱w nhial kɛnɛ pi̱ piny. A te te dɔn nhial a te te wä piny. Here we go. Oh, cɛ kuay jɛn mɛn cɛ ku buay ɛn nuäŋ nuäŋ inɔnɔ. Mɛn ni a moc kap cäŋ nhial kä mɛn ni a moc kap pay nhial. Yep. Kɛ ti cuɛt kɛ kuɛl yɔɔny ɔ inɔ. Cakɛ jɛ päl a lɔcdɛ piny kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö bɛ tekɛ mistake. Ɛ jɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ bä kɔn human being tin ci Kuoth kɛ cakɛ cätdɛ. Kɛ ɣöö Kuoth mɛ ca kɔn cakɛ ɛn thilɛ part mi ca ba̱a̱c raar kä kɔn. Thilɛ part mi ca ba̱a̱c raar. Cɛ part of human being cɛ la̱th thi̱n, nyin ɛ thi̱n, liɛl ɛ thi̱n, thok ɛ thi̱n, wäŋ ɛ thi̱n, wum ɛ thi̱n, cin ɛ thi̱n, ji̱th ɛ thi̱n, lɛc ɛ thi̱n, every damn thing. Kɛn ɛ guic. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ca thi̱n, riɛm ɛ thi̱n, and all kind of shit like that. Ma̱a̱ny mi pɛny ni liɛt. Like kɛ nyan dee nyin yɔ̱ɔ̱ny, what wrong with these people? Mi la cɔal kɛ patient a wa muc mi di̱i̱t. Rɛy United States te kɔn thi̱n la̱t kɛ ŋɔak diaal accordingly. Wä na according to ram mi nhiam, ram mi jɔak. Inɔ. Cil ca lany escape kä United States. Kuɔ wa patient a muc mi di̱i̱t. Ji̱n mi ti kɛ liɛp bi dee ti kɛ ruɔ̱n lɔaac ti kɛ päl lɔaac piny ti kɛ dhieel. A wa ti kɛ successful mi thilɛ mi te kui̱c ɛ kui̱c ɛmi. Dee jiökni ji̱ ji̱n nyan nath yɔ̱ŋ, thank you very much for that patient you have for the past 10, 13, 15 years. And now the Rais al Junub Sudan cɛ ji̱ ka̱m nɔmɔ. Aŋu a ɣöö ti tekä. Mi ci te tekä ciɛ dee jek. Min kua la lar kɛ wä nɛnɛ mi ci tekɛ bad day ɛn walɛ. Ɛ ci tekɛ bad day cɛ nyuɔth ni ɣöö ci ŋɔak diaal cikɛ jiääk. Mi ci tekɛ bad day ɛn walɛ ɛ ci wi̱cdu diaal ma̱a̱nydu nɛmɛ cɛ lɔk kɛ everything. Ci thil yio̱w, ci muɔɔr li̱w, ci gatkuɔth li̱w, nyaadua duel wal ŋuk ɛ ŋuk tɔ diaal ɛ tɔ. Dakɛ bi human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ruut ɛ bɛ pak. Ci yiey kɛ kac nhial. A wa mi ci lɔcdu päl piny kɛ kɛ kä te diaal a tɔ̱, a ci lɔcdu päl piny kɛ kɛ kä tɔ bɛc bɛɛc a tɔ̱. Ɛŋɛ ci jiɛ puc ɛ wä nɛnɛ mɛ ti tëëkɛ mɛ bi mɔ ruɔ̱n ɛ lɛ jek, bi mɔ muɔl kä mɛ lɛ jek, bi mɔ bäkɛ thaak mɛ bɛ lɛ jek. Well, a ji̱ ram kɛl mi bi tekɛ successful rɛy tɛkɛdu. Patient ɛ cia la̱th thi̱n ɛ yɛn ɛ Lol Gatkuɔth kä lät yɛn ɛ bum 24/7. Yɛn ti cia wä ben ni kä ka̱a̱n ɛmɛ la cual kɛ Lɔŋ ɛ Cuk County. Kä Great State of Upper Nile. Kɛ kɛn yɛn gaat Lɔŋ ɛ Cuk. Ci Minister of Public Service ka̱n, ci Minister of Culture ka̱n, nyan nath yɔ̱ŋ kä thiäŋ baar, Lol Gatkuɔth kä ciɛ nyɛ ja̱a̱n, yɛ la̱c kä nyan di̱ŋ nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wäär ba̱ny jal pay dhuɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ kɛ nyɛ puɔ̱t ma kuɛ kɛ dee mi gat tɔŋ liɛm. Tit kɛ kɛn guɔ̱p ɛ la̱t kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱p ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ, mɛ no̱o̱ŋ nhial ɛn walɛ, ɛ ɣöö bä my brother. Bä ben congratulate kɛnɛ my sister. Kɛ position ɛ ca kä la̱th thi̱n ɛ Rais el Junub Sudan. Ni mëë cä thuɔ̱k live pan cu breaking news cuɛ ben. Kɛ ɣöö breaking news kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ ɣɔw tekɛ Republic degree mi ca lɛl kä Jubɛ. La bee kɛ thaak wäl rɛw kä kɔn bɛ ku la thaak bä däk kɛ wäär thɔŋ ɛmi. Cä da̱n nɔ ruɛt ni kɛ thaak wäl ni mɛn da̱a̱n. But cän dee loc live ɛ ɣöö a walɛ why not? I have to come kä ɣöö bä breaking news ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ mɛ. Bä jɛ bä lar kä ɣöö bä Lo̱l Gatkuoth bä lar patient dɛ kɛnɛ nyan nath yaŋ. I̱ patient ɛn cia la̱t kɛnɛ ɣöö lät yɛn wec ikä. Kɛn yɛn kɔn go̱r ɣöö dee yɛ moc kɛ position i̱ bia kulɛ lät. But you are working at 24/7 without any position. And now ci position ben ci wec yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi wec ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ wec cia wec lät ikä voluntarily. Thou shall not seek what your country can do for you, but what you can do for your country. Cu go̱r ɣöö bi wec ji̱ kɔn lät ikä. Cu go̱r ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r cam kä wec ji̱ bi wec ji̱ kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lät ni wec ikä. Bi wec ji̱ ku la wä car ti̱ti̱ kɛ kɛn go̱o̱p ɛn kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ one more time. Congratulations, Ambassador Ezekiel Lol Gatkuoth. Congratulations, Minister Nyanath Young Nuna Sere Nyanath Young Kiir. Ti̱ti̱ kɛ kɛn go̱o̱p ɛn kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bä la nhiamdun yɛn Christian-ni diaal tin kɔn dɔ la pa̱a̱r ɛ luaak Kuɔth. Especially youth malɛ tëë ci diit ɛmɛ cak kɛ ɣöö diit ɛmɛ cak ɛ yɛn. Diit ɛmɛ kɛ yɛn cak dɔ̱tɔ̱. Kä diit ɛmɛ la wee nɛ kɛ ɣöö kuäcä jɛ la liaŋä ni jɛ mɛn kɛt yɛn ɛ cuŋ yɛ ruël nhial. Ca thi̱i̱k nhial lɛ vɛ kɛ ŋuɛn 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 ŋuɛn. Ca thi̱i̱k nhial lɛ vɛ kɛ ɣöö ti bi ŋut te di ŋuɛn. Ca thi̱i̱k nhial lɛ vɛ. Ca thi̱i̱k nhial lɛ vɛ. Okay. Ca thi̱i̱k nhial lɛp ca, right? Okay, kä mɛ ca lɛp ɔ kɛ ŋa̱a̱ni bi kɔn wä kɛ nhiam tɔ̱ni. Kɛ ŋa̱a̱ni bi kɔn wä tɔ̱ mɛn ca ku lɛp ɛ thi̱i̱k nhial, a ŋa̱a̱ni bi kɔn wä tɔ̱ni kɛ yɛn. Okay, kä mɛ ku lɛl wä la wee ɔ yɔ, kä cia dit kä dee wä nɛnɛ, i̱ ca thi̱i̱k nhial lɛp ɛ, ca thi̱i̱k ro̱o̱ nhial i̱ ca lɛp. Thi̱i̱k ro̱o̱ nhial ca lɛp kɛ ɣöö bia wä. Di yɛn ka cak kä kui̱ yɛn meaning diɛn. Kä yɔ bia ben tekɛ ɣa̱ ta̱a̱m ciakɛ ŋäc kɛ gua̱a̱th ɛn ciakɛ la̱thi̱n. Thi̱i̱k nhial di Yecu jɛ lɛ baaŋ kɛ thɛr ram naŋɛ. Aa? Kuayni, youth. Thi̱i̱k nhial di yɛn ɛ kɛt baaŋ i̱ ca thi̱i̱k nhial, okay. Kɛ ŋa̱a̱ni bi wä mi ca ku lɛp ɛ thi̱i̱k nhial. Kɛ ɣöö thi̱i̱k lɛp kɛ jɛ kɛ reason bi na wä rɛc. Kɛ ja̱a̱l ba wä lɛpɛ nɛy duël ba thi̱i̱k ba guɛny bi na ben lɛpɛ nɛy bak bi nɔ. Ca lɛp ni jɛ baaŋ i̱ bɛ tɔ̱ ɣööŋä. Okay. Ɛ tämɛ yɔɔ ci bɛny lɛ dhun cɛ li̱w, ci pathɔrun cɛ li̱w, ci kuäär ŋukädun cɛ li̱w, ci diket cɛ li̱w, ci all kind of shit cɛ li̱w, ci youth da̱ŋ diɔ̱k kiɛ youth da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w. Wi̱i̱dun la pɛnyɛ ni liɛl bi na te lul kɛ more than one week. Kä yɛn ti cia dit kiɛ di wä nɛnɛ i̱ ca thi̱i̱k nhial lɛp ɛ. Kɛ ɣöö kɔ banɛ wä nhial lo̱o̱ ca thi̱i̱k nhial lɛp. Ca thi̱i̱k nhial lɛp ɛ. Yecu cɛ yɛn i̱ dee lɛp kɛ ŋa̱a̱ni. Ca dee lɛp ɛn thi̱i̱k nhial kɛ nɛy ti ka lak ti cia Christian. No. Ko walɛ ket yɛn ni jɛ nɛy ti kɔn ɛn cia Christian. Ka duŋ thiäŋ dee Yecu jɛ nhɔk. Ɛ ruac ɛmɔ. Ket yɛn ni jɛ rɔɔdun. Therefore mi ci raan li̱w kä yɛ la ba rep ɛn ni jɛ ɛ thi̱i̱k nhial i̱ ya te ɣööŋä kɔn ɛ ben ni. Ɛn instead bia kulɛ ben wiɛɛ. Kä cia tok ɛ yɛn, tok ɛ yɛn. Kɛn Yecu yɛ jiök ɛ cakɛ yɛn nɔn di̱t ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi pen ji̱ niɛn ɛ go̱o̱r tharɛ ji̱. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ mɛ ci lar ɔ bɛ ka̱m ji̱, mɛ ci thiec ɔ bɛ ka̱m ji̱. Kɛ ɣöö cia thiec ɛ gua̱a̱r di̱t ɛ lem ɛnɛ thi̱i̱k nhial ɛnɛ wee. Thilɛ mi bi yɛ pen wä. Bɛ yɛ naŋ one by one, bɛ nyɔ kɔŋ naŋ, bɛ nyɔ luaak naŋ, bɛ gar kuɔth naŋ, bɛ nyɔ muɔ̱ɔ̱n naŋ, bɛ nyɔ ayuɔl naŋ, and all kind of shit like that. Bi thi̱i̱k bɛ to̱o̱ŋä ko ya wä ca thi̱i̱k nhial lɛp. Hi hi. Lac kɛ nyan ni yɛn yɔ̱ɔ̱n nyɛ wäth ban jal pay duɔ̱ɔ̱r yɔ ta̱a̱dɛ kɛ nyar pua̱t ma kuɛ. Kɛ ni mi ŋa̱t rɔ tɔ̱ŋ iliɛm. Nyar bul bul nya cuat nyar lul tuac dɔ yök. Pay wä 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 gölä. So a wa ji̱ raan ni ci duɔ̱ɔ̱r lar ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ la̱r rɔɔdu. A jɛ nɛn kual a lar ɣöö be careful kɛ ti latdi. Ji̱ raan. Cu rɔ wä thiam kä ti kɔ̱kiɛn ji̱ raan. Be careful. Thi̱i̱k nhial ca lɛp ɔ yɛp bia wä thi̱n. Bi pastor wä, bi evangelist wä, bi puɔ̱nydu ji̱n youth bi wä, bi puɔ̱nydu ji̱n deacon bi wä, bi puɔ̱nydu ji̱n congregation la ya gam bä diɛn mi gɔaa bi wä. Kɛ ɣöö cia jɛ tuɔk ɣöö ca thi̱i̱k nhial i̱ ca jɛ lɛp. Ca thi̱i̱k nhial lɛp ɛ. Kä ɣöö ɣöö ŋuan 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 ŋuan. Ca thia̱a̱ ɛ la nyar pua̱t ma kuek kɛ nɛ mi gat tɔk ilɛ. Ɛ jɛn ma thiec jɛ go̱o̱r ɣöö la̱rä yɛ ɣöö ca thi̱i̱ŋ nhial lɛp ruac. Here we go. Let's go for it. Let's go for it. Ko ya lɛp. Ca lɛp bakä bɛ tɔ̱ ɣɔ̱ŋɛ. Lɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö bi na wä rɛc kɛ jɛ. Therefore mi cɛ tuɔɔk ɛ ɣöö tämɛ wä na rɛc ay wiakɛ. Cuarɛ la wiɛɛ kɛ ɣöö ci Kuɔth thi̱i̱ŋ nhial. Cia jɛ go̱r i̱ ca lɛp ti ti kɛ kiɛn go̱r bi la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Gat a wut ɛ lieth ɛ la yual kɛ gɔɔk kui̱ ruac jɛ. Cɛ loc kä a ɣöö Riɛk Macar nɛy ɛ. Kɛ ɣöö lɛ ɣän a surprise kɛ ti lat ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kä Riɛk Macar cɛ wä kä Kitgua̱a̱ŋ. Cɛ rɔ wä nyɔk ɛ ba̱r kä Kitgua̱a̱ŋ cɛ rɔ wä yuɔr kä mi la cɔal kɛ nothing tëë kä Dai Baŋ. But kä ruaacni kɛn tämɛ pa̱ny ma jɔc kɛ mɛ lätdɛ ciec cɛ loc kä Riɛk Macar. Tëëkɛ riet mɛ cä kulɛ liŋ thok dämɛ naan ɛn la ɛn kua̱clɛ guic ɣöö nɛnɛ. Ji̱ raan mi latdi ruaacni ka̱a̱cni. Cu jɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ guic kɛ ji̱ guic kɛ kɔn. Lɛ ɣän a lɛr kɔn ji̱ social media diaal. Lɛ ɣän kɔn ji̱ ku gar, let us be careful. A kɔn la careful kɛ ti lat kɔn kɛ ɣöö guic kɛ kɔn a public. Ɛn ɣöö latdi ruaacni ka̱a̱cni kä your social media ku public ku jɛ blindfold. Cu jɛ ŋäth ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy te guic kɛ ji̱ tɔ. Go̱o̱r kɛn ni exactly what are you talking about. Kɛ ɣöö nyin ka̱a̱cni te ci thät mɛk. Ca ka jiäk kɛ dik lat kä social media. Kä ji̱ nɔn go̱o̱r ni ɣöö bi na bikɛ feed ɛ gɔaa kɔn ji̱ social media diaal. Aŋu gar mɛ lɛl gɔɔk kui̱ ruac ɣɔw la däk kɛ kac mi cɛ kɛ nyith yio̱k. I̱ jɛn ni kɛ kɔn ji̱ human right. Kɛ kɔn citizen ni wanɛ mɛ kɛ kɔn human right. Ɛ ɣän ram kɛl kä pa̱a̱t duŋ Australia. Ɛn dee duɔ̱ɔ̱r dee nɛ yɛ lɛl. Mi ca gaa jiök näk cɛ ŋa̱t dan aŋu ken ma thec dee wä nhial ɔ. Mi nakä kä mɛ thaar kɛ pay diɔ̱k aŋu ken ruac kɛ Australia government ɔ. Mɛ dee ilɛ bä ruac cɔr kɛ nɛ mɛ kɛ wä ya lɔw näk. Mɛ dee ilɛ bä ruac cɔr kɛ nɛ mɛ kɛ wä wä na ko̱r kɛ lɔw. Aŋuɛn ɛ ken i̱ human right ken i̱ lat nɛ nak a gat pay lual thɔn cä kɛ pan. Mi ti kɛ power kä Australia mi di ko jiök na di nɛnɛ. Gar kac dɛl tɔr wak a la liɛŋä. I̱ cu dɛl ki̱i̱t ɛ bi liɛl ɛ dɛl rɛɛt. Thil luɔc lɔk ɛ thil luɔc gac jak ca jiök num nuŋ puɔc ken yɛ guic. I̱ cu dɛl ki̱i̱t ya bi liɛl ɛ dɛl rɛɛt kä Khartoum according to gat ɛ wec ɛ kɛn. So where in the world ɛ jɛn nɛnɛ a ram kɛl kä Electoral Commission kä Australia. A jɛn ɛ party member and still a party supporter. According to ji̱n yɔ. Kɛnɛ wei a ji̱n party supporter. Cuarɛ ceasefire, cuarɛ jɛ nhɔk. Cuarɛ ceasefire nhɔk. Aŋu dee ceasefire nhɔk yɛ mɔ? Wiaa lɔ̱ŋ anɛ kä J1. Ɛn nɛmɛ tuɔɔk kɔn jɛ ko̱r ɛn kiɛ ci na yieth already ni kɛ 1991. Ɛ cɛ Riɛk Macar dhal. Kɛ 97 cɛ Riɛk Macar dhal ɛ jɛn ëë kuël ɛ riŋ kä yɛ kä Khartoum yɛn ji̱ Khartoum diaal ɛ tɔ̱. Cɛ bɛ nyɔk kɛ 2013 cɛ Riɛk Macar dhal. Cuɛ bɛ nyɔk kɛ 2016 bɛ kulɛ wä jal kɛ puɔt ɛ nac kɛnɛ puɔt ɛ dɛyɛ. Kɛn yɛ guic kɛ ɣöö cɛ Riɛk Macar dhal. Ɛn ëë wëë rɔɔdɛ bar kä Khartoum ëë riŋkɛ kä Jubɛ. Ɛ jɛn dee jɛ lar ɔ ci puɔthdä. Puɔthdä cän bi wä mi kɛn puɔthdä wä. Kɛn yɛ guic aŋu nhɔkɛ jɛ ba pɛl ɔ. Ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ŋäcɛ jɛ cɛ jal kɛ puɔt ti nac kɛnɛ puɔt ti dɛy. Kä ŋäcɛ jɛ cɛ riɛŋ ka Maŋgalɛ ɛ bi nhian kɛ ben ɛ muali kɛ kɛ 2013. Aŋuɛn ɛ cua ben nyɔk kɛ pel kɛ jɛ kɛ 2016 ɛmɔ kä cɛ riɛŋ ka Maŋgalɛ. Kua lor kä gat diaŋ. Gɔk kui̱ ruac. So cuɛ rɔ bi nyɔk kɛ jal kɛ puɔt ti nac kɛnɛ wee ni kä Kɔŋgɔ. Aŋu? Di nɛmɛ jɛ la dhal ɔ ɛ bɛ pak ɛ bɛ Gatwec Duel ɛ bɛ ba̱ny dɔɔr. Ben ɛ Gatwec Duel dɔɔr, ben ɛ diec ɛ dɔɔr. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ka̱n kɛ kuäärɛ ɛ wut mi la cɔal kɛ James Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ. Kɛ report ëë dan ëë ca ka̱m jɛ ɛ ciek ɛ ni Nyakuäär kɛnɛ Dhiliŋ tin da̱k kɛ dhɔr. Tin, I mean, tin da̱k kɛ dhɔr Gaa-jiök. Kɛ ɣöö Dhiliŋ kek kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Yiey Daak kɛ Nyakuäär kɛ gua̱ndiɛn ɛ Riɛk Macar kɛ kɛn da̱k kɛ ro̱l Ji̱kɛnydi kɛ kɛn da̱k kɛ ro̱l Gaa-jiök ti. Kɛ kɛn da̱k kɛ ro̱l Gaa-jiök tini. Riɛk Macar mëë jiɛn a ka̱n a puɔth i̱ ber kɛ ko̱r. A jɛn dee jɛ lar ɔ. Lar cä rɔ bi wä nyɔk kɛ wuɔ̱ɔ̱r ka Maŋgalɛ. Cä rɔ bi wä nyɔk kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ nɛmɛ nɛnɛ. Dee jɛ mi kän ɛ wä ɛ cän bi wä. Ɛ thiaŋ ni wä ba rat rɔ diɛ la̱thin. Nɔmɔ dee lar a ram mi ŋäc ŋa̱t. A ram mi ŋäc thuɔ̱k. Dee yɛn Salva Kiir Mayardit bɛl kɛ yɛ. Ɛŋu nhɔkɔ jɛ ba pɛl a Salva Kiir Mayardit ɔ? Gɔɔ kui̱ ruac. Gua̱ndun Riɛk Macar ɛŋu nhɔkɔ jɛ ba pɛl ɔ? Ɛŋu la pɛl kɛ ni jɛ ni ciaŋ ɔ ŋäthɛ? Gɔɔ kui̱ ruacdin. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäth la pɛl kɛ mɔ cɛ na la pɛl ɛ mɔ. Two thing ti ti kärɔɔdiɛn. A wee cɛ riɛŋ ka maŋgalɛ. Ɛ bi nhian ɛ bi dhɔr ti kɛ kä dɛrɛɛt ɛ bi jɔc ni nhian kɛ kuny a kuël a ga̱a̱c kɛ te lɛw lɛw kamdɛ. Ɛ lesson mi bec bec. Dee raan ɛ tit ni ciaŋ a wee nɛmɛ cä bi go̱o̱ri bɛ rɔɔdɛ nyɔk. Ɛ duŋ jɛ yio̱o̱t te kuoth ɛ lɛ yɛn a lath puɔ̱ny nɔmɔ. Ɛn ni jɛ dee lɛ yiɛn kä Jubɛ dee kuoth dee cu lät. Ci ti kɛ dee lɛ wä rɛɛt kɛ wuɔ̱r ka maŋgalɛ. Cua pi̱i̱l nyɔk cua bi nyɔk kɛ per rɛc again kɛ 2016. Cuɛ rɔ wä nyɔk kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ puɔt ti nac kɛnɛ puɔt ti dɛy. A duŋ thil wä ca United Nation ca yɔt ikä bä li̱w ɛ bä a kɛn a cɔp kä Kɔŋkɔ. Lɛthɛ ni da̱rɛ wä ti deri kä pa̱r wec. A ba ji̱ ben pɛl ɛ nyuɛr kɛ 2020. A bi dec SPLM dec IO du, I mean dec IO du bi ɛ ba̱ny kä mi la cual kɛ bo̱o̱th kɛnɛ kueek. Mɔ gat wec duel ɛ ɣɔn ɛ jɛ ruacɛ kɛ ji̱ mɛ lo̱k ni jɛ. So dee yɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛl yɛn ɛ di. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ game. Ɛ game. Kiɛn ɛ guic ɛ game. Ram ɛ ca puɔt ɔ kɛ game, ram ɛ ca blindfold ɔ. Aŋu la Riɛk Macar ɛ blindfold i̱ ciaŋ ɛ ŋäthɛ. So mi nhɔk jɛ ba ji̱ blindfold ba lɛt kä ji̱. Ɛ tämɛ jɛ cu teti. Ca yuɔr kä thiec jɛ nɔ goloŋ. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Puɔ̱ny bi lɛŋ. So deri kumɛ Junub Sudan deri ɛ dhɛli. Ɛ nɛy ri la ŋa̱t ya lɛl kɛ. Ɛ la kä ji̱ human right. Ŋäc yɛn ni wal ɣöö ji̱ human right. Nɛn ni puɔ̱ny Riɛk Macar kui̱ jɛ human right, they don't give a shit about him. Aŋu la riŋ ɛmɔ kä ŋäc jɛ human right, he doesn't give a shit about him. Ama ba kulɛ jiɛɛn a tɛth thar pa̱a̱m ba kulɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p kɔŋ ɛmɔ. Kɛn a ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɔɔl a IGAD, cɔɔl a African Union, cɔɔl a Troika, cɔɔl a international community, United Nation. Aŋa cä copɔ. Mɛmɛ cɛ ŋa̱c cɛ tiɛth a cuɛt cuɛ luay ni duɔ̱ɔ̱pdɛ. Kɛn yɛ guic. Aŋa kɛɛr kɛ jɛ mɔ. Aŋu la ja nhɔk ɛ ba jɛ pɛl ɔ. Ram nhɔk ɣöö ba pɛl, ram mi la duar, ram mi la stupid, ram ji̱ mëë pan kä jɛ kɛnɛ mëë pan kä jɛ mi cä kɛ tit. Ba lät kä ji̱ ciëmä ca lät kä jɛ mɔ. Riɛk Macar bia bi ka̱m raar kɛ ko̱r. Cia bi nɛn luɔ̱ny kɛ jɛ nɛnɛ. Ce̱tkɛ yaŋ mi wä laak. Ɣɔ̱k ti la luɔ̱ny kɛ no. Kä mi cia ben a puc a cie mɛn cia lar ji̱n gɔɔk kui̱, whatever the name is. I̱ wiaa cuɔ̱ŋ a ni kä jɛy wan. Wi̱c yiëë kɔn mi cia kɔ joc kɔn ji̱ kumɛ Jinub Sudan mi cia ku pär dik i̱ cia kɔ joc a puc. Dee Riɛk Macar tɔ tëëkä kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ gat diaal kɔ̱kiɛn. Dee kɛ tɔ tëëkä. Aŋu dee wä tëëkä kɛ jɛ mɔ. Dee wä tëëkä dee kä joc yɛn nɛy. Where, how, where in the world? I̱ luɔ̱nyɛ kɔn Riɛk Macar. Lakin ya jiök Riɛk Macar kuan a luɔ̱nyɛ kɛ yɔn nɔni. Aŋu cia lɛth ni da̱ŋ ŋuan a ti cia kɛ ŋäc jɔ a ɣöö ŋuan a ti mi ca kɛ pel a Riɛk Macar bi puɔr kɛn i̱ wä kɛ thiec in. How do you know dhiec jɛn ɛmɛ bia win ya bia kumɛ Jinub bia jɛ juɔc raar? Kumɛ Jinub derɛ juɔc Nuäärä raar kärɔɔdiɛn. Puɔ̱ny ja̱a̱ni tin ja̱a̱ŋ tin te ti la nɛ Thalpa dee kɛ rɔ kɔn mat kui̱dan mi ca lo̱k a puc. Mi ca duŋ Thalpa mi ca lo̱k dee ja̱a̱ŋ rɔ mat kɔn, dee tɛɛr rɔ mat kɔn kä tribe diaal dee rɔɔdiɛn mat. Dee Thalpa juɔc raar. Thalpa dee juɔc Nuäärä raar. Kɛ Nuäärä dee juɔc raar. Kä mëë canɛ ɣɔn. Kän kɔn a luɔ̱ŋ kɛ 91. Kän kɔn a luɔ̱ŋ kɛ 97 mɛ ba riɛk kulɛ juɔc rɛc ɔ. Ka̱n a bɛ luɔ̱ŋ kɛ 2013. Kä ka̱n a luɔ̱ŋ kɛ 2016. Ka̱n a luɔ̱ŋ bä kɛ 2025. Kä tämɛ bä ŋot a bä cia bä luɔ̱ŋ bä bia kulɛ luɔ̱ŋ di. How? Kumɛ mi jäl kɛ dibabni, kumɛ mi jäl kɛ mɛc, kumɛ mi jäl i̱ gat kɔɔrɛ. How? Kɔn a gaat ca thuk kɛ kac. A kɔn liak, a kɔn kac mi thil gua̱a̱ wëë thi̱n, a kɔn ci gaat tɔ tiɛɛl tɔ̱tɔ̱ thuk kɛ jɛ. Kɔn ji̱ social media, ruac kɛ social media tɔ̱ni. Tɔ kac kɛ kac tɔ̱ni. Nuääri pa̱nykiɛn mi kɔn Nuääri mi thilɛ thai, mi thilɛ tribe tɔ kamdan. I mean, mi thilɛ tribe tɔ ca rɔ̱diɛn mat kɛ kɔn. Dee kɔn kumɛ Jinub juɔc raar. Where do you get that from? Kä mëë ɛn a ɣɔn kɔn Nuääri ŋäc kɔn gua̱th in can ɔ pek thi̱n. Kän kɔn ɣɔn kɛ 91 nu ɛn duɔ̱ɔ̱r. Kän kɔn ɣɔn kɛ 91. Kä yɛn ɛ ɣɔn kɛ 97, kä yɛn ɛ ɣɔn kɛ 2013 kɛnɛ 16 ɛ kɛɛl ɛmɛnɛ 2025. Kɛ Nuääri dee kumɛ Junub juɔc raar rɔ̱ni kumɛ Junub mi ti 64 tribe thi̱n. Canɛ thuɔ̱k la̱th na. La̱tnɛ thuɔ̱k Lɔw. La̱tnɛ thuɔ̱k ji̱ Pow. La̱tnɛ thuɔ̱k ji̱ Gaa-jiök. La̱tnɛ thuɔ̱k. A gaat ca thuk for nothing. Kɛ kac liakä kä we are sitting here kä Western world cam kɔn chicken kɛnɛ kundhurɛ kɛɛl kɛ yaŋdɛ kɛɛl kɛ all kind of shit like that. Cam kɔn ti ga̱a̱c kɛ na kɛ ria̱ŋ. But banɛ gaat ti innocent banɛ kɛ kulɛ blindfold. I̱ kɔn i̱ bakɔ nɛmɛ lɛl inɛ, i̱ kɔn i̱ bakɔ nɛmɛ lɛl inɛ. We are just finishing some people kid. Kumɛ Junub derɛ wä lɛl, derɛ wä luɔ̱ŋ kɔn. Kɔn Nuɛɛri kɛ rɔɔdan. That is wrong. That is completely wrong. A ɣän ni kɔn kac ci kac. But ji̱n thil i̱ thaak ji̱n gɔɔk kui̱ ruac. Wut mi thil thaak yɛr kɛ wut mi te riet wut kɛ luaak pɛ ŋuɛ̈l. Lɛl wä cu ka̱a̱cni kɛɛc kä social media. Ti la dɔl i̱ dee i̱ ŋa̱c nɔ yɛ i̱ käp kɛ Kuoth. What wrong with you anyway? Mɛn da̱a̱n a lat i̱ kɛɛliw ɛ la ti kɛ 2 to 3 hours thi̱n kɛ nyin ka̱a̱cni kɛn diaal. Nɛy tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö ji̱n gua̱n kacä. Ba ram mi thil luɔt mi liak gbaŋ gbaŋ a jɛn bi a ŋɛth ɔ i̱ ɣäc te lat gɔɔk rɛy rɔk ɔ thuɔ̱k rɔk la thuɔ̱k diaal. Ji̱n bä kenɛ mi jiɛɛn ɛ bi lɛ wä rɛ cieŋ. Ɛ bi lɛ wä kä South Sudan ni wee bi kä Australia. Kenɛ mi jiɛɛn ɛ bi lɛ wä guɛl. Ci mi jiɛɛn kä Australia. Ɛŋu pen ji̱ jiɛɛn, ɛŋu lo̱k wä bi lɛ wä guɛl ɛ rol ka jiök? Ɛŋu lo̱k wä bi lɛ wä guɛl ɔ? Mɛ cäŋ ni Australia ci lɛ wä jal ɔ. Kä jäl nɛy diaal tin kɔn ti ruac kä social media. La wa piny twice a year. Gɔɔk kui̱ ruac ɛŋu lo̱k jal ɔ mɛ cäŋ ni baŋ baŋ lat i̱ guɛcni. Ciɛ wä ŋi̱i̱c yɛ thilɛ gua̱ wi̱thin. You don't know nothing. You just know what come out from your madness mind. Gaat Nuääri kä ca näk for nothing. Nuääri cikɛ kɛn bi kumɛ Junub juɔc raar kä rɔɔdiɛn tɔ. No, ya bi tuɔɔk. Kumɛ Junub ɛmɔ, kumɛ Salva Kiir Mayardit ca juɔc raar raan. Mi cɛ nyan kä kɛn i̱ thɛt mi diaal in te kuɛn. Wɛɛr ɛn ɛ wäl derɛ ben tuɔɔk cɔt kɛ nɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣɔ̱a̱rkɛ jɛ Kenya, ɣɔ̱a̱rkɛ jɛ Uganda, ɣɔ̱a̱rkɛ jɛ Ethiopia wa̱a̱t ɛmɛ, ɣɔ̱a̱rkɛ jɛ wec la cual kɛ Cairo. Ɛmɛni ɛ Sudan ɛ jɛ da̱kä. Ɣɔ̱a̱r ɛ South Sudan kɛ ɣöö ɛ part of the IGAD. Kä ɛ IGAD resolution meeting ni kiɛn tëë ca lar ɛ ɣöö ɛn ɛ rebel, ɛn ɛ mi joc kumɛ raar bi kɔn liɛl nyiman a nyuak kuɛl ɛ guic. Mi ca nyan ɛ yat ɛ kɛ power mi di̱t gua̱a̱r wun ɛ jiök yɛn ɛ thi̱n ɔ. Mi lɛ yɛn kumɛ Salva Kiir a joc raar ba nööŋ kä Kampala. Ba nööŋ kä Nairobi. Ba nööŋ kä Ethiopia. Kä ba nööŋ kä Cairo. Kä ba nööŋ kä Sudan. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Ɛ agreement duŋ IGAD. Kä wi̱i̱ East Africa. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi bi wi̱i̱ kɔn juɔc raar mi raar rebel. Ca lɔ Resistance Army of Uganda ya ku destroy ɛ thɔk. Riek Machar yɛ ca destroy ku ya yɛn already. Tɔ ŋot tɔ tɔ kɛn i̱ yieth kɛ kumɛ Junub tɔ tɔ kulɛ support tɔni mi ken kɛ rɔɔdiɛn kueny kuäär mi bia kuääriɛn cäŋ ɛn cikɛ win. A gui yɛn i̱ wi̱i̱ yat. Okay. Ci gat kɛ lar cäŋ ɛ dan ni den ɛ kulɛ thil kuäär di kä kuäär a wi̱i̱ yat. Okay, kä ŋulɛ lɛl ciö Riek Machar la no̱o̱ŋ nhial. Kä Riek Machar cɛ gone already. He's a jail guy. Kua wi̱i̱ yat jakä kuäär aŋu lɛl yɛl a ruac ɔ i̱ Riek Machar luɔ̱ny a jɛ kɔ den ɛ yɛ kulɛ luɔ̱c yio̱o̱di. Kä yɛn jɛ kɛ ba̱i̱ lɛ nɛmɔ. Mɛ kulɛ yɛn bɛ ben kɛ jɛ man tämɛ ko̱rɛ cia tokɛ ɛ jɛ nɛ yian kɛ Riek Machar. Dee kulɛ nyɔk kɛ luny yio̱o̱di kä ɛ jɛn ba̱i̱ lɛ nɛ yian jɛ. Cia kɔth ɛ nyɔk ɛ yieth yɛn kɛ kɔ kɔn ji̱ kumɛ. Ŋot ɛ bä kɛ yɛn smart guy kä brain-dun. Bi yɛn nɛ jiök luɔ̱ny ɛ kɔn Riek Machar bia Riek Machar bia nööŋ a bia nööŋ. How dee nɛ yɛ kula ka̱m yɛ kä yɛn nɛ yɛ kɛ violent mi cɛ tuɔɔk kä kɔc luath thua. Ɛ mi ci group dɛ mi ken kɛ rɔ lɔ kueny kuäärä ba ko̱o̱r tɛɛrɛ la ŋa̱t dee yɛ la wä ruac inɛ nɛ luɔ̱ny ɛ kɔn Riek Machar. Cia dee lar ɣöö kuäärä ɛ wi̱i̱ yat mi wä nɛ kumɛ South Sudan juɔc raar kuäärä ɛ wi̱i̱ yat. Wa̱a̱ rɔm yɛn ciö Riek Machar. Wa̱a̱ rɔm yɛn ciö Riek Machar, Riek Machar mi te kä thi̱ji̱n. Cia cu dhi̱i̱t buɔ̱n tämɛ bä ca bi lɛ luɔ̱ny yɛ kä ba cany ni kɛ diaal ba kä rep kɛ ɣöö cia violent cause kä lat yɛn ciötdɛ a ŋɔm ŋɔm. Dee gulɛ luɔ̱ny yɛ di. Dee yɛn a lar dee yɛn kumɛ Junub juɔc raar kä yɛn dee yɛ luɔ̱ny Riek Machar. Huh? Where do you get that mind from? Bia kɛ bia juɔc ni nɛy. I̱ yɔ cia kɔ cu juɔc bakɛ kä cu näk kä bar nɛy rɔ. Kɛ ɣöö cikɛ wä raar inɛnɛ kɛ thok duëël. Bikɛ wä raar kɛ magabɛr. Mi cia ben a puc kɛ ɣöö cia rialikä Bia violent cause violent ɛ yian kɛ riɛk bia kɛ juɔc ɛ nɛy raar. But kɛl ɛn go̱o̱r yɛn ɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Thilɛ kumɛ mi joc yɛn a raar mi ci nɛɛkun yɛn mi dee nɛɛkun ja bikɛ te tɛɛkɛ. Ɛ wä nuäärä bi ɛ miscalculate ɔ. Kɛ yɛn bi jɛ miscalculate ɔ thil ca dee miscalculate go̱lä. Ɛn ni ɛ ko̱r ɛmɛ cia dee tok ɛn ëë. Mi nhɔk yɛ Riɛk Macar cia ko̱r ɛmɛ dee tok. Kɛ ɣöö yɛn kɛ Riɛk Macar kɛ violent. Kä jɛn violent ca kɔth ɛ bia kɛ luɔ̱ny Riɛk Macar. Kɛ ŋa̱a̱ni dee jɛ cä bɔ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti thil brain. Ti cual i̱ my father Nuäär. Ci kɛn cär ɛ ɣöö nɛnɛ gar dee kɔn ko̱r tok kä Riɛk Macar yan jɛ kɛ violent. I̱ kɔn i̱ banɛ kumɛ juɔc raar. Kä cäŋ canɛ ku juɔc raar ɛ kumɛ gar Riɛk Macar gar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam gar kɛ Puɔ̱t Kaŋ cikɛ bi te tëëkɛ plus gar da̱ŋ dhiecni kɔ̱kiɛn cikɛ bi te tëëkɛ di ba kɛ näk kɛ ɣöö yan kɛ kɛ violent. Ɛ dee kɔn kum a jiök nɛn a luɔ̱nyɛ. Wä nuäärä. Luɔ̱nyɛ kä nɛy biakä la̱th ni rɛy ria̱a̱n nhial biakä nööŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p thar Jubɛ kiɛ biakä naŋ kä Pangak. Bakɔ kulɛ ben moc kɛ tamam. Ɛ wä nuäärä derɛ cäp ɛ thar ram derɛ cäp mi tekɛ ŋäc ŋɔaani mɛ rɛɛp rɔɔdɛ. Ram mi decent person cɛ dee lat ɛ ruac ɛmɛ. Kä ciɛ cia rɔ lueek kɛ jɛ cäŋ ɛ pani garɛ mi go̱o̱r kɔn Riɛk Macar dee luɔ̱ny kɔn ɛ a wuni gua̱a̱ni ɛ pi̱i̱th ɛmɛ. Riɛk Macar yan yɛ kɛ violent. Mi yan jɛ kɛ violent ci kɔn violent dee lɔ kɔth kä yɛn ɛ dee luɔ̱ny kɔn. Wɛɛr ɛn ɛ wäl dee ran yɛn kɛ violent kä dee kɔn violent kɔth kä jiök kɔn naath i̱ luɔ̱ny ɛ jɛ kɔ. What the hell? Te ri kɛ kɛɛt guiɛ wä la ri kɛ thok nath. Kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ma thiec dee ɣöö gɔɔk kui̱ ruac cɛ wä kä ɣa̱c ɣöö ɣɔp Riɛk Macar nɛy ka̱n ɛ ŋa̱c. Kulɛ ga̱a̱c ni mɛ naan tia̱a̱ latdɛ ni mɛ naan a lo̱o̱ a raar Riɛk Macar. Kä cɛ jiɛɛn cieŋ ɛ dan ɛŋu dee luny jɔk ɣɔɔ a ca liŋ a gɔaa kä cɛ jiɛɛn cieŋ ɛ dan yɛ latdɛ jɔc. Wac bi lɛ luny jɔk cot kɛ cuɛr. Mɛ wi̱i̱ kä ɣa̱c ɣöö kɛ yɔm ɛŋu luny jɔk cot kɛ cuɛr ɔ. Wut mi thil position mi ci ɣɔw tekɛ riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ liɛl tök. Wut mi thil i̱ political party mi ci ɣɔw tekɛ riɛk dee wec. Ɛ thil ɛ ji̱ thaay ce̱tkɛ wut Gatluak Paŋuɛɛl. Ce̱tkɛ wut mi ca ŋɔth. Ce̱tkɛ wut mi ca ŋɔth. Bi yiëk tekɛ position kä kɛn political party ni ti̱ti̱. Ɛ jɛn IO, ɛ jɛn SPLM, ɛ jɛn SSOA or OPP. Bi yiëk tekɛ thaay. Bi yiëk tekɛ party rɛy political party ni ti̱ti̱. Lakin kä kɛn da̱ŋ rɛw kɛ party ni ti kulɛ gaak ti SPLM kɛnɛ IO. Bi yiëk tekɛ kui̱c bä ji̱ raar. Ci bi te tɛɛr cɛ kɛ tiɛɛr. Ci bi te tɛɛr cɛ kɛ dhöt. Ci bi te tɛɛr cɛ kɛ liɛl ku ŋɛ̈ɛ̈k kɛnɛ thar gɔak. Ɛn ɛn ɛmɛ yɛl ɛ nhɔk ni gɔak ni duaar kä gɔɔk ala yumɛ ni gat cɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wuɔr banyɛ. Nhak kɛn ni gɔɔk duaar tamam ɛn tämɛ. Gat yu gɔɔk ɛmɛ mɛ yur rɛy tecni mɛ gɔɔk alɛ la bɛ ruacni kä social media. Ɛ tɛmi yɛ dak thi̱n ɣän gat nya kuɛl bel jɔk cɛ lac kä nyan ni ɛ nyin yäär nyɛ wuɔr bany jal pay duɔɔr. Ti kɛ kɛn guɔ bɛ la dee kɛ thok nath. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ruac jɛ cä lat pan kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Gatkek Bol Raley. Yɛn nɛy tin ci yio̱o̱ Gatkek Bol Raley. Ɛ tin cikɛ dɛn. Ca ciötkun diaal ca kɛ ja̱th ɛ list mi te ni kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kiɛ nɛy da̱ŋ bädäk. Ɛ jɛn ɛ cä lar pan cɛn ciötkun bi lat kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. But cä yɛ ka̱m Monday, the January 25th, 2026. Ma wä la wäŋä live ɔ kɛ Monday, go̱ŋä yɛn lan wä live kɛ Monday. That Monday, mi kɛn yɛn wut mi la cɔal kɛ Gatkek Bol Raley, mi kɛn yɛn a contact. Yɛn män diaal ɔ tɔ̱, yɛn pastor tɔ̱tɔ̱, yɛn wuni diaal tɔ̱tɔ̱, tɔ ci yio̱w dɛn tɔ̱ni, kä wut mi la cɔal kɛ Gatkek Bol Raley. Mi kɛn jɛ contact. Well, bi ciötdu liŋ kɛ Monday. Kä ɣöö ci yio̱w da̱ŋ di cikɛ dɛn kä how long you been with money. Kä why ci yio̱w yor piny kä why ba ciötdu ben cɔl. Ma ba ciötdu ben cɔl kä naath ɛ diɛ wä ɛŋu. Well, diɛ wä jɛ bi luɔt ɛ bi jɛ ŋa̱c. Thil communication kä dun yɛn ɛ Gatkek Bol Raley. Rɛy yio̱o̱ni kɛ ti ŋuan tɔ̱tɔ̱ te ca dɛn te ci dɛn tɔ̱. Ciɛ bi lɔk kä Facebook, ciɛ bi lɔk kä telephone, ciɛ bi lɔk kä all accessory contact. And then you are too much. Ca jɔɔk jiɛ ji̱ ram mi jiääk. Therefore ba ciötdu ba jɛ ben a nɔ̱ɔ̱n ba ŋa̱c jɛ ji̱ yio̱o̱ni diaal ti la yio̱w ɛ den kɛ kä naath. A ɣöö ŋak ɛmɛ cɛ yio̱w ŋak den kɛ kɔr pɛnh ɛ da̱ŋnɛ kɛ kɔr run ɛ da̱ŋnɛ. Yio̱w ti pek ɛmɛnɛ ɛn täämɛn cɛ ram ɛndan ala gua̱n yio̱o̱ni cɛ lɛ nyɔk ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ cɛ bɛ lɔk ni raan mi ca wee cual kɛ jɛ cɛ ci tal puɔl ɛ wä kɛ ɣöö ca bɛ lɔk. So ba ji̱ ŋa̱c jɛ ji̱ yio̱o̱ni diaal. Rɛy wec kä Omaha, Nebraska. Rɛy wec kä Iowa. Kä Des Moines, Iowa. Rɛy wec kä dhɔr mi la cɔal kɛ Minneapolis, Minnesota. Rɛy wec mi la cɔal kɛ Nashville, Tennessee. Rɛy wec mi la cɔal kɛ San Diego, California. Rɛy wec mi la cɔal kɛ Phoenix, Arizona. Rɛy wec mi la cɔal kɛ Seattle, Washington. Rɛy wec mi la cɔal kɛ Washington DC. Ku kɛ neem kɛn wi̱i̱ kɔn diaal a tɔ̱. Rɛy wec mi la cɔal kɛ Denver, Colorado. Salt Lake, Utah. Tin ŋuan kɔn thi̱n. Te dan kɛ yio̱w thi̱n dɔ ba ciötdu ŋa̱c a ɣöö ji̱ ram mi te di̱t di. Run ci yio̱w rat dɔ̱diɛn bi lɛ wä dɛn kä ji̱ nɔn jäli kɛ yio̱w ram. Ti ken ni pek. So kɛ ɣöö nɔ yɛn nɛy diaal ɛn ca ciötkun diaal jak ti lith kɛ nɛy wëë ni kä nɛy da̱ŋ bärɔw. Therefore kɛ Monday mi ci thil communication ɛ ci gat kek ɛ lar ɛ kɛn gat kek ɛ yɔt ikä i̱ ca ŋä yɔt ikä ɛ nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Yes. Bi ciötdu liŋ kɛ Monday, January 25, 2026. Kɛ wädä live ɛmɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cuarɛ jɛ pɛr wecɛ wä Waadu community, Waadu community under the leadership of wun mi la cɔal kɛ Bany Ciök Tut Kuay Tɔp kä United States of America. Bɛ tekɛ fundraising party, member kɛ diaal bikɛ tekɛ fundraising party kɛ cäŋ kä 14 kä pay diɔ̱k. 2025. No, Lord, what this is for 25. 2026. A wa duɔ̱ɔ̱r mi gua̱c kɛ jɛ bä, tëëkɛ blessing. A wa ɛn mi gua̱c kɛ tëëkɛ blessing. Ɛ jɛn mi lɔni 2026 a kua blessing. Mi lɔni ba ŋa̱r ɛmɔ ba jɛ puɔt kä Mankato, Minnesota. Kɛ cäŋ kä 14 kä pay diɔ̱k, 2026. Dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota, USA. According to the Tung Gai Dang, the Waadu Information Secretary. Ci information ɛmɛ ben kä yɛn gaat Waadu diaal kä United States of America. That ɛn ɣöö the powerful fundraising party. Ca jɛ schedule kä Waadu. Waadu under the leadership of dhol mi la cɔal kɛ Bany Ciök Tut Kuay Tɔp. Member kɛ diaal lar kɛ yɛ lär gua̱thnikun diaal ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 14 kä pay ɛ la cɔal kɛ pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. 2025, 2026. Bä pɛl jɛn ɛmɛn ta̱a̱ puɔ̱ny 2025, no, 2026, Lord. Ɛ yɛn ɔ, 2026. Dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota, USA. Ci ma thiecä mɛ ben bä nyɔk kä Secretary of Finance, dämandan ni kuany tɛr pa diɛɛt. Mi ci bi cop a puc gua̱a̱ ŋa̱rkä kɛ cäŋ kä 14 ɛmɔ kä pay diɔ̱k 2026. Ji̱n gat wa, ji̱n gat Waadu mɔ mi ci bi cop gua̱a̱ ŋa̱rä kɛ cäŋ kä 14 kä pay la cɔal kɛ pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn 2026 kä Mankato, Minnesota. Yio̱ru contribution du piny gua̱a̱ ŋa̱rä kɛnɛ membership du according to the kuany tɛr pa diɛɛt. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar in kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n gua̱a̱ ŋa̱ mɛn inɔnɔ. Ɛ jɛn ma kɛ jɛn go̱o̱r wä kamɛ gaat Waadu diaal kä ca kɔn diaal invited. Kɔn thuk tiɛny ni Nuääri diaal. A Waadu community leadership gua̱a̱ ŋa̱rädiɛn kɛ cäŋ kä 14 kä pay diɔ̱k 2026. Dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota, USA. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar in kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Cibo Rɔn Bol kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pɛr wec. See you tomorrow as my schedule. Thank you for watching Naath International Radio fan, audience and supporter. Ɛ ɣän happy rɛw lätni and thank you for watching.